Es es la primera vez para mí aquí en Brasil. ¿Cómo está Brasil? Es la primera vez aquí en Brasil. Y me dijeron que la gente de Brasil es la más prendida del mundo. Me dijeron que las personas aquí de Brasil son las personas más locas del mundo. Parece que no me oyó. Me dijeron que la gente de São Paulo es la más preciosa del mundo. Parece que ellos me oyeron. La gente de São Paulo es la persona más linda del mundo. Y quiero regalar unos discos. ¿Quién lo quiere? Yo gustaría de dar algunos discos de presente. Ahí está. Alondo. Ahí está. Quiero decir algo muy importante. Quiero decir algo muy importante. Yo gustaría en esta noche de decir algo muy importante. Yo respeto mucho la música brasileña. Yo tengo un respeto muy grande por la música brasileña. Y la honro. Y yo presto una honra a ella. Y para mí es un placer estar aquí con ustedes. Para mí es una honra estar con ustedes aquí. Y una de las personas. Una de las personas que le gustaba mucho la música de Brasil. Que gustaba mucho de la música de Brasil. Era mi mamá. Era mi mamá. Y uno de sus deseos era conocer Brasil. Y uno de los deseos de ella era conocer el Brasil. No pudo. Ella no pudo. Pero vengo yo en su representación. Mas yo estoy representando a ella.
Álvaro, Dios te bendiga. Bueno, hace mucho que te sigo y desde que tocabas con Torre Fuerte. Y quería saber si algún día van a volver a tocar juntos. Yo creo ya no. Ya estamos muy viejitos. Sí. Yo acredito que no, ya estamos un poquito velhos ya. Y otra cosa, ¿puedes tocar alguna cosa de Torre Fuerte? ¿Usted podría tocar alguna cosa de Torre Fuerte? No traemos preparado, pero lo okay, que te va. Okay. Yo no trouxe nada preparado, mas talvez una próxima oportunidad. Dígame. Diga. Álvaro, parabéns pelo trabalho, eu admiro você há muito tempo, aí desde o... Enfim, faz muito tempo, né, que eu acompanho você. Nós temos alguns problemas, assim, referente ao mercado gospel no Brasil, digamos assim. E eu gostaria que você falasse a respeito, por exemplo, assim, de músicos que são cristãos e tocam no meio secular. O que você teria... Qual a sua opinião sobre, assim, o que interfere e o quanto interfere nessa mistura de vida e religião? É, tá fácil, pô. Me gostaria de saber o que pensa de um músico que gospel, que toca secularmente e que interfere isso na igreja. Eu creio, eu acredito que cada quem tem um chamado. Que cada um tem um chamado. E o que eu lhe vou dizer são as palavras a todo mundo. E o que eu vou dizer agora serve para todo mundo. Eu tenho um amigo no México. Eu tenho um amigo no México. Que é globero. Globero. Que é o melhor. E trabalha em Disneylandia. E ele trabalha na Disney. Pero era un trabajador flojo, era un mal trabajador. Mas ele não era um bom trabalhador, era um trabalhador fraco. E lo iban a correr. Lo iban a correr. E colocaram e dispensaram ele. Pero él inteligentemente, mas ele de uma forma muito inteligente, le puso helio a los globos. Helio a los globos. Ele colocou aquele gás hélio nas bexigas. E los globos empezaron a volar muy alto. Então as bexigas começaram a voar muito para cima, muito alto. E llegó el niño de color. Então chegou uma criança negra e le dijo, "Tiene un globo de mi color." E perguntou para ele, "Você tem uma bexiga da minha cor?" Y le dijo, no tengo uno negro, pero tengo uno marrón. Yo no tengo una bexiga negra, mas yo tengo una bexiga de cor marrón. Y muchas veces venimos así a la vida. Y muchas veces nos vemos de esa forma a vida. Le preguntamos a la vida. Preguntamos a vida. ¿Tendrás un sueño de mi color? ¿Será que você tem un sueño da minha cor? ¿Un destino de mi color? ¿Un designio da minha cor? Porque yo sé que tú naciste para ser recordado por algo grande. Porque eu sei que você nasceu para ser lembrado por algo grande que você vai fazer. Y los mejores músicos del mundo van a salir de aquí. E os melhores músicos do mundo vão sair deste lugar. Con un destino nuevo. Com um destino dado por Deus. Si le va a aplaudir a la vida, tiene que aplaudir, aplauda direito então. Y cuando el niño, cuando el niño E quando a criança echa o globo, põe para cima a bexiga, tu crees que voou tão alto? Tu crees que voou alto? Você acredita que essa bexiga voou muito alto? Como o de los niños rusos, americanos ou mexicanos? Como as crianças russas, americanas? Sim. Sim. Porque ao globo não lhe importou. Porque para a bexiga não importou nada para ela. Se eres pobre, se ela é pobre, se não tienes uma bateria DW, se ela tem uma bateria DW, se não tiene Zildjian platillos, se ela não tem assim uns pratos da Zildjian, se não tiene los recursos, mas e tampouco se elas têm os recursos. Lo que hizo volar al globo, o que fez a bexiga voar, foi o que tenía dentro, foi o que tinha dentro dela. El helio, o hélio. E lo que va a hacer volar tus sueños, então você vai fazer com que os seus sonhos voem. Tu música, a tua música, é o que tu llevas dentro. Aquilo que você tem dentro de você. Não é o que há afuera. E não o que você tem fora de você. E o que llevas dentro. E o que llevas dentro. Porque aquilo que você tem dentro. É o espírito do Rei de Reis. É o espírito do Rei dos Reis. Do Senhor dos Senhores. Do Senhor dos Senhores. E ele é Jesus. Que é Jesus. Assim que aplauda-lhe com todo o alma. Então aplauda com toda a sua vontade. Coração. De todo o seu coração. Thank you.
Es un honor estar aquí con ustedes. Vamos a despedirnos con una canción que se llama Sicily. Eu gostaria de terminar tocando para vocês uma música chamada Sicily. Todo mundo!
En el piano, Lisandro Pidre. Aquí está en el teclado, Lisandro Lidre. En el bajo, Ted. Y en el bajo, Ted Furtado. Ahí está. Y antes de despedirme, antes de me despedir, yo quiero pasar aquí al maestro de bateristas de Brasil. Yo gustaría darle un aplauso a esta estrella, un gran músico. Denle un aplauso al maestro de los bateristas de Brasil. Al que está aquí, José Nazario, por favor, un aplauso a él. Al maestro de los bateristas. El gran baterista, José Nazario. Un aplauso más fuerte. Un más fuerte a José Nazario. Y quiero que le dé un aplauso grande a John Tempesta. Y quiero dar un aplauso bien grande a John Tempesta. Se merecen un aplauso más grande. Un aplauso más fuerte. Dios abençoe vocês muito. Y arriba Brasil. Y para frente Brasil.